Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangkatebok bom apor ahut rat atum komat aphan lapen kopuson abangphu abang aphansi vote kipidun pen kapahaidun nangjima, bangso aphuthak kamatha kaparsikdam akenangsot binong. Jongsi nanglitum longri kelang chari abangphu aphan non pen le langdun pameme pulote pahaidet aphi abangke nangli jong hele sorsardun seta ale avedetji. Lasonsi Chinthong constituency kedamtang ningkan ingkoi pen non Karbi Anglong Autonomous Council along kikhibom EM Prodip Rongpi rat aphan kelang kepangbarpon thek ajok ningkan ingkoi an Chinthong constituency along pen haipon longlo. Bonta Rongkangtui ariso lapen arat atum kopi koson alam pen lone menmen EM Rongpi asangho aphan aning kachethe kavedet ajok kevangji KAAC kilik ahut abangke cherapdun thekthelo pusi ningjepon rintilo. Ilitum EM ke Prodip Rongpi lo, non dobom, non dobom mane aphrang ningkan ingkoi pen ta lasi dobomlo. Anke dak nelitum a-polling amen ke lalo Rongkangtui LP school lalo, PS amen abangke. Te nanglitum LA ke kopilo? LA nelitum ke Baithalangso constituency lake. Accha, la Prodip Rongpi nanglitum adim along ring, lang, me, lapen current, hem, latrine lahai nangpi-erlo ma? Nangpi-erlo ma? Nangpi, nangpipe, nangpipe. Oh. Nangpipe mane a-scheme ke dolo sitame di la keklem atum ta klem pameme lason dokoklo, anke halatum ta amat ta nangchelangle, tang-arlo ma tangte ma na khobor ta ave. Lasi kedamtang an ta ilitum dak ta dolo, dak ta penang an arong do, penang an population do, kedamtang ta penang an daksi thapbom, ba haber si thapbom tita do, seta alang ephong bak vang pen rong aso aphan kerap tekang ave. Lapen hem punoi lang, punoi lang an ta non an ta longlelang. La non JJM scheme ado pu lata arjulong phiphi phra tovar pensi chelardet pu lata. Lasi lapuson abang ta chokche, anke lata JJM scheme lata arjulonglo, pani silom survey ta vang-etlo mati. Lasi lata non abangke longthelo pu ta arjulong. Lasi la Nelitum abangke rat chari asong pu abangke langlelo. Komat abangphusi khei aphan lapen rat kesung ahut kelangpon ma halabangso abangphu aphansi cherap chetudunpo. Ahoklo, party lake lang kalilo nelitum non abangke. Amonit party ke dobompo, belek belek party ta do nangklangbomlo, luling ta do pajar mas. Non abangke amonit si ning chethe nelitum abangke. Amonit aphan le rem seta ningkan si rem seta mane laphansi akhavetpo, cherap munvetpo. Inut amonit si ingvaivetpo lalo. Non amat nelitum abangke Augustine Kramsa aphan ning kachethe do. Lasi alangli vang pen chingki chethanpon asonte ansose ning chethepon thupo. Athe alangli kedamtang apor ahut rat aphan kerappon alamthe longlo. Lapen Umlapher rongsopi along setame Karbi akhei atum aphan kerapdun alam longlo. Lasi nelitum alangliphansi ning chetheponlo pusi ningjepon thu. Alang ison akam nangklempi tekanglo dak Umlapher along setame alang. Nelitum a Karbi arong lo dak ta alang hala bojar committee lahai ta alangsi nangchiklempilo nelitum aphan. Karbi aphan kamathasi alang nangklempilo. Lasi lason ateng bolte nelitum dak border along ke lason amonit si kenangji nelitum abangke lasi. Nelitum ta do penang an youth atum ta chesiklo penang an cherapponpo. Alangli le dak rong along vang pen nangchepachini pote. Neliphan Sar Augustine Kramsa aphan asapso ning chethe do. Lalo. Alangli penang an akam keklem arjudun long lasi alangphan asapso ning chethe do lasi dak rong an nangpale pen nelitum methang jongjong pen chepachini long asonte pusi kamatha. News report, Karbi Anglong Live.